Thab lais xauv lawm. Tau kiag, tau kiag, tau kiag lawm. Tseem los teeg thiab. Pab tsis tau tais na. Nplua lawm. Nplua rau xwb. Ua rau thiab. Rau kiag txoj kub, daws kiag me me xwb. Pab tau xum xais lawm. Tsom no na, yawg Zoov Tuam tus thiab Yawg Loog Ntxawg tus na, Yawg Loog Ntxawg tus yog tus nyob sab nrad tus loj dua. Yawg Zoov Tuam tus nyuj muaj pab xaus kas qe ntau heev. Daim dab pais lawm. Kub los tiag lauj. Ib sab kub nram rau. Yog tus nyuj kub los lawm. Nws ho khiav los nws kub los thiab. Pom tsis tseeb li nyob deb. Tab sis mas thaum kub los li no ces yeej tsis muaj ntsis no na, tus yug na. Tus tom no yog ib tug nyuj uas nrau tshaj plaws na, nrau tshaj plaws thiab nrau lub tshav nws yeej tsis tais li na, tab sis cas npaj no nws kub los nws thiaj khiav lawm. Tus tias tus tom no yeej yog ib tug nyuj uas nqi siab na. Muab nws nrau no cas nws kub los los xiam li los tus no. Dam daws hauv paus li. Dam daws kiag. Tus no yog tus nyiam ntau tshaj plaws nyob rau lub tshav no tsis tais li na. Muab nrau tus nram no, tus nram no loj dhau thiab kub ntev tshaj li, nyom li cas yog kub ho. Tus no na, Yawg Loog Ntxawg tus na. Ho yog nws thav li cas yog kub los kiag, tus no kub loj tshaj li thiab tus no nyuj yeej loj tshaj na. Tso kiag na, kub lawm cia siab kub no na. Tsis kam nrau thiab. Dub tsis kam nrau. Tub Ntees yawg tsis nrau thiab. Qis muag, qis muag xwb. Tso kiag rau sab. Tau pob tw. Me. Tus luag nrau. Niam thiab. Tawg kawg dub no. Dub no tawg. Niam thiab. Niam thiab.